Kenapa orang yang meninggal dunia yang dia mohon kepada Allah, fayaqulu, "Rabbi laula akhartani." Orang yang meninggal dunia yang dia minta bukan sholatnya, bukan, tapi sedekah yang dia mohonkan kepada Allah. Ternyata sedekahlah yang pertama pahala yang akan diperlihatkan Allah di alam kubur, Pak Ibu. Iya. Okko mopi caliro'na kiburu'e, nappitanni appala sidekae Puang Allah Ta'ala. Be, ega pagaje pale appalanna dui pattimurae. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Nappa ka melo massidekka, nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, de'na. Oleh karenanya, Pak Ibu tabe, kira-kira ya ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacillai dui 2 sebbu ya ko kantotta. Lalo cadangangnge ko elota kira-kira tabe, Ibu. Ko kajole, Ibu, makkutana, dui kegae tapattama? Iya, jujur bawani, Opa. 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 Kira-kira dui kegae tapattama, Pak? Takkacillai 2 sebbu. Tabe, Pak. Di? 2 sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu mele pattama, mapetta pakitai lisu. Kamu ko apa di? Bu, dengan aku Bunda. Iya, mapetta pakitai lisu, 50 lagi pattama. Ustaz, na 7, 2 kilo minyak, iya. Itu. 20 sebbu mele pattama, makkeda pappelo, na tuju pelo itu sibukku, Ustaz. Iya, pelo Surya. Ustaz, 23 hargana pelo Surya. Tambai mani 3 sebbu la sekke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusriku su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu. Ibu. Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Apa sehat? Halo ya. Oh, Pak. Oh, matinro ni Bapak. Oh, Pak. So, semangat muki cedde, Pak. Iya, itu minta. Oh, Pak. Sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui, Pak, ya koto sehat, alhamdulillah. Cocok ni, Ibu? Namu de gaga dui, ya, tapi to sehat. To ngammo ga. Kira-kira kegae tapile, Ibu? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Ya? Oh, ada uang, tidak ada uang sama? Turun lagi wajib. Ubur-ubur ikan lele. Menyala, le. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung bawani Pak Yudi. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo maringkalinga tangsia. Apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Ayo. Pura naki massempajang sunna 1000 rakaanna. Pura naki massempajang sunna 1000 rakaanna. Arua lagi rakaat siabbuki paccappui micawe sie. 10 mane sera essona to tama si Ramalang. Iya, tapi. Opa. Opa. Pura naki ga massempajang sunna 1000 rakaanna, Pak. Alhamdulillah, tudang-tudatta iwennie, Pak, Ibu e. Padai appalanna naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yako to massempajang sunna 1000 rakaanna. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Sininna iyatu onna talalloiye, Pak, Ibu. Semua yang kita lewati tadi itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nasalaiki, Pak, Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya pale yako macilakaki iya nasabbitta iwenniewe. Mangolo ko Puang Allah Ta'ala, e Puang. Magi nangka tatta iyaro Santi, de to gasengi Santi okko e. Magi nangka tatta iyaro Santi, Puang, tapattame ko ri neraka paccallata. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya sabbinna Puang, pernah satu waktu, ya Allah, pernah satu malam, ya Allah, dia hadir mendengarkan nasihat agama. Engka itu maringkalinga tangsia. Saya tidak akan biarkan, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Sebelum Engkau kembalikan ke dalam surgamu, ya Allah. Amin ya rabbal. Masya Allah. Semakin banyak tempat yang kita tempati untuk bertakziah, Pak, Ibu, akan semakin banyak saksi kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kedua. Yang ketiga, ternyata iyana tudang-tudatta, Pak, Ibu e. Iyana tudang-tudatta iwenniewe, tudang-tudang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Engka dua tudang-tudang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, Pak. Yang pertama, tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa. Mappabottingi keluargata, Pak, engkaki sipulung-pulung. Ilalenna sipulung-pulungengnge irampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iyanae tudang-tudang kaminang upoji. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sara kininnawa. Iya wenniewe engkaki sipulung-pulung. Nasaba lembana lo ri pammasena alena anakta Ardina. Engkaki sipulung-pulung, Pak, Ibu, degaga kattata sangadinna. Meloki kasi milo doangengngi alena anakta e. Sarekkuammengngi insyaallah yaddampengiwi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Saking napuriona tudang-tudatta iwennie Puang Allah Ta'ala e, naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, malaika, engka tu atakku okko tana cicca e, tana cicca di? Engka tu atakku okko bulu-bulu e. Tudang-tudang itu maringkalinga naseha agama. Apa kata malaikat? Apa kata Allah? Engkau turun saksikan, wahai malaikatku. Masya Allah. Iya wennie, Pak, Ibu e, tudang-tudatta e nasabbiwi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Tidak hanya malaikat menyaksikan, tapi juga berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? Eh, Puang, taddapengiwi sininna atatta iyaro engkae maringkalinga naseha agama, Puang. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya rabbal. Jadi njo pa tasalai tu kaderata, Ibu, Ibu. Njo pa. Tassemoje bahasa Patija e? Tasemo bahasa Patija, Pak? Oh, tapahamo? Jadi, mabbahasa Patinjo giga wenni, mabbahasa Ogi giga, mabbahasa Indonesia giga, iyarega mabbahasa Inggris giga. Ogi na. Oh iya, atau campur mana bawang ini? Terserah ini. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyana alebbirenna tau, Ibu. Aja jolo macurita monri, pa mugangguki. Iya, maka-maka mungkin jolo. Apalagi micawe ki pole ko colikku, taganggu ka. Ya, biasa ya, ko engka to mabbicara, biasa tapallupai konsepku, Pak. Iya. Maka-maka mungkin jolo pada namanya tadi. Iya, na alebbirenna lo maringkalinga nasihat agama, de to lo tudang, na to lo to maccurita. Iya. Tapi to lo maringkalinga nasihat agama. Iya. Ampai iya tu caramae, Pak, Ibu, tania toje itu lampe'na caramae. Di, Ibu, di. Namoto maponco mi ko tama manemmui daripada malampe na tama sitengnga maja. Di, Ibu, di. Kira-kira kegai tapi Ibu. Maponco ya tapi tama mana daripada malampe na tama sitengnga. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Kegai tapi lei. Caramae, cara aja itu salah paham. Wah, wah. Malampe, eh? Tellemu, ya. Maksudna tapahammu ga? Oh, mana ini? Apa protes nih? Ras terkuat di dunia, ya, ko ya, na tu protes. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, inilah keistimewaan hadir datang mendengarkan nasihat agama. Nangka toha tau, Masya Allah. Naitani ijiji isi kadera naseng, mattasia-sia. Iya. Iyo bioko bene nawe sayang tolo mattasia mboje di bolana yanu. Ih. Ambo Amma. Ai, ikita mo. Ora ko. Makkeda benena tolona jasa, ai, idi nalo. Iya lemmi itu napakkoli-koling ustaz itu. Mattasia, iya ko tania suruga neraka. Lo nako. Makkeda benena tolona je, nasakai. Assalangamukka ko ustaz e. Makkeda benena sipuji ko ka. Ai pudangi ustaz e, kullu nafsin zaiqatul maut. Iya lemmi tu aya'na itu ustaz e ko mattasia. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda Nabitta, "Iza kutirat zunubukum fastaghfirullah." Iya ko engka maddibola ko ri watakkaleta, iya Pak Ibu e, maka segeralah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, magi lasa tu penyakit dalam hati kita, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sehingga tabe Pak Ibu itu syukur iwan niwe. Siare-are silessureng salatta okko bulu-bulu tana cicca e. Yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Iya tu kesempatangnge Pak Ibu, nikmat itu. Iya. Meloi kasi lo mattasia, tapi engka siappona kasi natarana. Akhirnya tidak diberikan kesempatan oleh Allah. Engka to silessureng salatta yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Iya. Wedding jaji wennie malasa kasi okko bolana, wedding to jaji okko rumah sakit. Sukkuruki wennie Pak Ibu. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala yang istimewa, nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Iyami namaringang ajeta tapajokka lo konrangnge Pak Ibu e. Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Bennengngi tadia hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Ibu. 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 Oh, Besti. Oh, mela mi Besti. Insyaallah malam ini Pak Ibu, takziah kita, takziahna anakta Ardiana. Oh, salah cedde mi. Ardina sibawa Ardiana. Insyaallah takziahna anakta Ardina iwenniewe 10 tahun, 20 tahun, 40 tahun, 100 tahun malah anak cucu kita masih bisa melihat Pak Ibu. Iya. Kenapa? Karena takziah kita malam ini insyaallah diliput oleh channel Nukman Besti. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ko makkata-katanniki HP Bunda, makkata-katanniki HP Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Awana mama HP Android apa? Ternyata HP center mi. Tawe pade, tawe pade. Iya ko makkata-katanniki HP. Tabukka YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti, subreker. Di, purani ta subreker. Insyaallah yang mensubscribe saya doakan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. To tama na masalah mateangnge nasaba madalang ni wenni mabela bolai lisu, majato lalang rewa. Iya, iyaro nappa pura siku pillu oto lokkoe, wambas lokkoe, kada kamate. Iya, engka koe liwa pai. Iya, namelo salabu oto nataro. Akkaraka, kenroi kasi Pak Desa, de muna kasi natimbung-timbungi. Iya, de. Tapi mudah-mudahan natimbung ni baja, Pak, de. De, Pak Sekdes. Iya. Salam saya sama Pak Desa. Makkada, "Napura sinapillu kasi otono, sa sinapillu silokana." Iya. Mudah-mudahan insyaallah diketuk hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, natimbungi baja, amin ya rabbal. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Alena anakta e almarhumah Ardiana. Kutesmi, kutesmi. Agar kapokus mogi gajiro. Alena anakta almarhumah Ardina. Tabe Pak Ibu, lo jokka lo yolo mi. Iya. Kita semua yang hadir ini Pak Ibu akan ikut sama beliau ini. Iya. De'mi nerusse makkada niga yolo. Idi ga yolo atau iya ga monri. Deh. Iya. Alena almarhum Ardiana, Pak Ibu, ada buku yang saya baca, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia, pada mi keluar rekreasi. Alena anakta de'pa nasiaga dosana. Bahkan yang sangat istimewa tabe, tomatoanna almarhumah, iya, sukkuruki, Ustaz, manta sukkuru nana to mate, tabe bunda, tabe pae, tenroi bapana. Oh iya, saya bola. Tabe puadi, tabe di, tabe budi. Insya Allah, kalau kita ikhlas menyerahkan ini kepada Allah, Allah sudah siapkan istana di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tomatoa. Na isalai ko anakna dalam keadaan balita maupun dalam keadaan dewasa, ikhlas dia kembalikan kepada Allah, maka insya Allah, Allah membangunkan istana yang sangat megah di akhirat nanti untuk orang tuanya. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Alena almarhumah Ardina malam ini, masya Allah, ongkang-ongkang kaki di alam barzakh, Pak Ibu. Bahkan alena almarhumah Ardina natanai si malaika, iwannia, "Eh, malaika, ini cahaya dari mana? Pole kenrosi, makanya nakuataranna je kiburuku." Apa kata malaikat? "Napasipulungangi na Ardina, tomatoatta atau, lalu kemudian dibacakan ayat-ayatnya Allah, naillau doangangi, itulah sehingga Allah mengatakan, 'Hei malaikat, engkau bawakan cahaya ke alam kuburnya hambaku Ardina.'" Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Oleh karenanya tabe Pak Ibu. Iya tu to matewe dua tu natajang. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Iya, doa. Jadi iya tu natajangnge to mateta doa. Setiap orang yang meninggal dunia lalu kemudian kita doakan, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Iya ko tomatoatta mate, "Warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap orang tua kita yang sudah duluan dipanggil oleh Allah, lalu kemudian kita doakan dengan doa ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Ikiringangi loko anakta, eh, Puang. Tadampengi kasi dosana tu kasi anakku, Puang, eh, luaskan kuburannya, ya Allah. Jauhkan dari azab kuburmu, ya Allah. Jadikanlah kuburannya taman-taman surgamu, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Insya Allah. Seketika itu Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya anak kita almarhumah Ardina. Weh, rio pagaha, rio pagaha to matewe, Pak Ibu. Ya ku angkaki millau doangan. Oi, Bu. Oi, Bu. Tadi di anakta, Bunda, tadi di anakta. Oh, melo ni kasi matinro tu monre. Aja ni jolo, na dena namaittana. Iya, to manrenya jalangkote. Engka ga jalangkote? Oh iya. Taja ni, na dena to maitta. Tadi di anakta, Bunda, tapassikola agama, tapassikola agama, nasaba magi, iya mitu anakta wedding millau doangengngi sampai mati. Iya. Tadi di anakta, Bunda, di? Nasaba magi, iya tu anakta lettu mate tu anakna de nengka napaja, iya pa napaja millau doangengngi tomatoanna iya ko mate. Iya. Tapi iya ko lakkaitta mani Bunda Besti. Oi, Bu. Aja muta tajella de lakkaitta millau doangengngi sampai mati. Aja. Apalagi ko mate maloloki, Bu. 1 bulan, 2 bulan wedding mupi millau doang lakkaitta. Eh, Bu, addampengengngi kasi dosana kasi baineku. 3 bulan kemudian wedding jaji macang. 5 bulan kemudian wedding jaji kira-kira ko pura botting naillau doang mopi ka to de? Eh, idi muto tu makkada de'na. Mene barunna manna pakkatta Besti. Iya. Pada ita ko degaga kipas ko bulu-bulu. Iya, aja na, Pang, aja na, Pang. Pak, tapi Pang, aja na. Iya, aja na, aja na, aja na. Iya, bapura bosi. Makanya tu dituda-tudangi. Idi tettongi gora-gora topi. Iya. Tapi aja na, aja na, aja na. Iya, tapaham moje ple. Akkada muka ya kenroje perasaanna kasi e tu tau bulu-bulu e be. Maminnya ni kasi tappana usaha sede mupa usahakan ita kipas. Terpaksa ku ilauangi aleku. Tapi ya pale ya ko degaga, tattanaki ku curita baja situ. Baik, bosi dan jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabihi alena almarhumah di alam barzah hari ini, Pak Ibu, ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Kenapa? Itu karena doa-doa kita semua pada malam ini. Makanya orang yang meninggal, yang pertama yang dia tunggu adalah doa. Taillau doangengngi, Pak Ibu. Ustaz, iya najero kasi anakku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Ih, lo mi kasi okko tu mannange-nange okko benrange, Ustaz. Di, engka ga benrang okko? Ustaz, engkaro kasi anakku, kasi Ustaz, we, kusuro kasi lo mangaji, lo mi kasi maccule-cule, Ustaz. Tabe, Ibu. Oh, Ibu. Engka walekki pappatarang ati, wenni iya natabawa rewa oleh-oleh. Di. Iya, tabe, Bunda. Setiap pagi yakko motoni anakta takatenniwi ulunna. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Takatenniwi ulunna. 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 Anakta. Ulunna ambo'na. Etai. Ulunna anakta. Kemudian bacakan dua surah, Bunda. Tapala maneng, iya, tapala mate je surah ini. Yang pertama surah Al-Qadar. Tapala maneng surah Al-Qadar? Apa gare? Surah Al-Qadar, ya, ko de tapala surah Al-Qadar, inna a'tainakal kautsar. Saleh kapang. Inna anzalnahu. Ayo, yang pertama surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wa ma adraka, lattu cappa'na. Tapi aja tosi takatenni ulunna anakta kada inna anzalnahu fi, lattu cappa'na. Lattu cappa'na maksudna selesai di. Yang kedua, Ibu, bacakan surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Insya Allah, kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan doa kepada anaknya, lalu kemudian dia pegang kepala ubun-ubun anaknya, dia bacakan dua surah ini, apapun yang dia cita-citakan anak ini, insya Allah akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, Ibu, di. Ibu. Ada jadi tak mappasuru mani je itu anu. Pasti makkada ini ga suro ko cerewet. Enggak tuh, belum. Mati. Mati. Oh iya. Ya. Ya, aja na tapi lu, iya, supaya cedde manina lagi. Ya. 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 Iya, makanya nih, cak ini sedih aja, Bu. Ayo. Iya, pelang-pelang. Para esa diko sengaja memang tu ji malang atau kipas turbo. Memang tu maja muronna tu. Iya, naro. Siddi to pengalaman iya. Iya, iya, iya. Alhamdulillah. Kanjani. Bara-baranna mani cawi ya, Pak, ya. Kumakkue kadangnge. Idi kacau, iya kacau. Pokokna bara-baranna mani. Wah. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iya natajangngi alena tomateta adalah sedekah. Apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, sebelum engkau meninggal dunia," kata Allah, "berinfaklah, bersedekahlah," kata Allah. Kenapa? Karena nanti ketika engkau meninggal dunia, engkau akan bermohon kepadaku, kata Allah. "Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Kata Allah, nanti orang yang sudah meninggal dunia akan bermohon kepadaku. Millau yako iya, "Eh, Puang, patuoka cinampa muha, Puang, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah." Makkeda malaika, "Hehehe, de'na. Mate nako. Patuoka, Puang, cinampa muha, patuoka, Puang, patuoka." Makkeda malaika, "Eh, pappisauni mannennae. Liwa tuo-tuo, liwa to pannannakammu, mate ko liwa to nannakmu." Itu gaga pannannakang ko bulu-bulu. Bulu-bulu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Itulah sehingga iya ko tolo masigi e, Pak, massempajang Juma, biasa kitu bawa duit, tabe Pak e, Pak Imam, tabe Pak Haji, Pak Ketua Panitia, engka je almarhum, almarhumah. Ternyata, Pak, apa yang kita lakukan itu, iya memang tumi tu kasi natajang alena tomateta. Iya matumi tu kasi natajang tomatoatta, Pak, Ibu. Iya matumi tu natajang keluargata. Tabe untuk almarhum Fulan bin Fulan, Fulana binti Fulan. Masya Allah. Iya. Sedekah itulah yang ditunggu. Setiap kita sedekahkan mereka, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Masya Allah. Kata almarhumah Ardina, "Eh, Puang, malaikat, cahaya dari mana ini? Pole kenosi cahaya, nassidekkakki anak, ambo'mu, keluargamu massidekkakki okko bulu-bulu." Masya Allah, terima kasih banyak, Mak. Terima kasih banyak. Inilah mereka yang sudah meninggal, yang dia tunggu adalah sedekah. Orang yang memberikan sedekah, orang yang disedekahkan, semuanya akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala yang sangat luar biasa. Iya, tania makkeda yassidekkangi tomateta de taruntu idi, tidak, Pak, Ibu. Iya. Makanya kalau ki masigi bawa muki duit ta 2000. Opa. Opa. Biasa mana gimana duit ta 2000? Iya, tapi Pak, ya kalau ki masigi, Pak, bawa muki duit, Ibu. Ibu. Kalau ki masigi, Bunda, bawa muki duit. Namu duit Pattimura na. Tase masa duit Pattimura? Iya, duit bangku. Duit sisabbu. Kenapa orang yang meninggal dunia yang dia mohon kepada Allah, fayaqulu rabbi laula akhartani? Orang yang meninggal dunia yang dia minta bukan sholatnya, bukan, tapi sedekah yang dia mohonkan kepada Allah. Ternyata sedekahlah yang pertama pahala yang akan diperlihatkan Allah di alam kubur, Pak, Ibu. Iya. Okko mopi caliro'na kiburu'e, nappitanni appala sidekkae Puang Allah Ta'ala. Be, ega pagaje pale appalanna dui Pattimurae. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Nappa ka melo massidekka, nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, de'na. Oleh karenanya, Pak, Ibu, tabe, kira-kira ya ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000, takkacillai dui 2.000 ya ko kantotta. Lalo cadangangnge ko elota kira-kira tabe, Ibu. Ko kajole, Ibu, makkutana, dui kegae tapattama? Iya, jujur bawani, Opa. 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 Kira-kira dui kegae tapattama, Pak? Takkacillai 2.000. Tabe, Pak. Di? 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 mele pattama, mapetta pakita lisu. Kamu koro padi? Eh, Bu. Dengan aku, Bunda. Iya, mappattappa kita lisu 50 lagi patang. Eh, Ustaz, na 7 2 kilo minyak, iya. Eh, itu. 20 sabbu mele pattama makkeda pappelo, na tuju pelo itu sibukku, Ustaz. Iya, pelo Surya. Eh, Ustaz, 23 hargana pelo Surya. Tambai mani 3 sabbu la sekke. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sedekah, insya Allah, itulah pahala yang pertama yang Allah akan perlihatkan nanti di alam kubur. Orang yang bersedekah saja menyesal, apalagi kita yang tidak pernah bersedekah. Iya, mari toilet, Ibu. Oh, magi. Oh, najinnaki ceramah, Mondri. Baik, Bapak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ubur-ubur di kalele, idi maccarama le. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Engka siddi wettu, Pak Ibu, tudang-tudangi Nabi Ayub okko bolana. Opa, opa, kenal Nabi Ayub? Masa kisi kenal. Engka to pura kutanai makkeda ka kenal Firaun, naseng kenal, Ustaz, makkeda ka, melo karewa masiga ya, engka keluargana Firaun no. Masya Allah. Iya. Engka to pura kutanai makkeda ka kenal Abu Bakar Siddiq, naseng kenal, Ustaz, makkeda ka, setta kenal di mana, kutania pa Abu Mia tu. Naseng kenal di mana, naseng kenal di mall, makkeda ka. Aja maccarita mall, engka kanangakku yakko mall, Besti. Oh, Besti. Loka okko mall mita mana tomatoa 73 taung umuru'na, bu, napake mopi bainena, setia mopi romantis, Besti. Engka ka 70 taung okko e bulu-bulu e napake mopi bainena ko le jokka. Iya. Degaga na kapang tau umuru 70 taung okko bulu-bulu. Masya Allah, 73 taung, Pak. Napake mopi bainena laleng mall e. Loka tanai, Pak, we, magi nakua masarata sibawa ibu, aga resepna naseng masaraga, makkeda ka, onnangnge paja kuperhatikangngi, Pak, tuli tapake uita baineta, naseng ai, tania masara iya, makkeda ka, aga aseng tania masara, natuli tapake gitu, naseng eme naseng kupake nasaba panna-panna leppasangngi, maka iga balancana. Wah. Urane sekke. Oi, Bu. Itu gaga urane sekke okko bulu-bulu. Tapi ya kong urane sekke okko bulu-bulu, mila tulung aja taparakai. Ah, tabe, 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 tabe. Aja taparakai ko engka urane sekke okko bulu-bulu, aja taparakai. Ya ke pale, Ustaz, bayokko tu jembatanna la sape. Toko nadapi ni tangana sokkangngi no. Degaga tu guna-gunana urane sekke, Pak, tabe. Bahkan kata Rasulullah, salah satu penyebabnya laki-laki di alam kuburnya, Pak, disiksa di alam kuburnya gara-gara kikir terhadap anak dan istri. Tangkalinga, Pak. Apa? Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kuburnya karena dia kikir terhadap anak dan istri. Itu urane sekke, oke? Degaga, Pak. Alhamdulillah. Iya. Bahkan iya tu urane sekke e masolikang iti laie nalena. Tabe, Pak, tabe, tabe, Pak. Ilo dapat kamaraja, Pak. Ai, mappanangka, Ustaz, pertanggungjawabkan itu adatmu, Ustaz. Jokka-jokka ki okko pengadilan agama, Pak. Iya. Jokka-jokka ki lo pengadilan agama, Pak. Engka perceraian di pengadilan agama, Pak, gara-gara apa, Pak? Gara-gara doi, Pak. Pekkogi carana gara-gara doi, Ustaz? Jokka ki, Pak. Ini fakta, Pak. Iya. Magaki? Ini. Saya sendiri yang alami, Pak. Magaki? Meloka massala. Lonaki mendaftar. Tapi iya ko iya, tapikkiriki moi jolo. Iya. Iya tu masarai magampang mi. Tapikkiriki moi engka ga wija naseng, engka, Ustaz, tellu. Ih. Tellu ni wija mujadi tu nappa ko sasakale mi. Masya Allah, makkeda ka, pikkiriki naseng, cau na, Ustaz, cau na. Natappi sajinna, Ustaz. Wah. Kene deh. Gara-gara sek. Pole kenro sa makkada masoli iti lain ini tabe. Apabila istri kita mengadu ke pengadilan agama, dia bayar uang pengganti sebesar Apa? Jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Membayar uang pengganti 10.000 rupiah, Pak. Maka jatuh talak. Jatuh talak satu, Pak. Siaga ellinna iti laie, Pak? 50 sebbu, Pak. 10 mi sebbu angka, tapa ya kusekke. Pak. Jadi de gaga itu guna-gunana itu rane sekke, Pak, de gaga tabe he. Ih, aja taparakaiwi. Iya. Ternyata itu pale urane sekke tadi makkada makkokko mani nangkai. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engka memang urane sekke. Ayo. Engka memang urane sekke pada zaman Rasulullah. Bainena Abu Sufyan Hindung sanganna. Menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Makkeda Nabi, "Waalaikumsalam." Iya kareba Hindung, ya Rasulullah, engka je melo wakkutanangnge. Makkedai Nabi, "Aga melo makkutanang, ya Rasulullah?" "Wedding ga yala duina lakkai namu dene pudang?" Apa nasa Nabitta? Wedding. Ayo. Uttamani kamar mandi bapakna, lona ki coro-coro i dompetna. Iya kuangka 1 juta, alamui 100 sebbu. Magai? Iya manenna iya. Tangkalingan itu, Pak, ko masalah doi ke. Manenna iya, matanna iya. Mata doi manenna iya. Alamui 200 sebbu pale. Langoa. Aja tala manengngi allagang. Assisalang. 200 na sebbu. Mattarroki loko pasa. Ya ini mani, pasa Wakka ka, pasa Cempa ka. Alliangi bale besti, bale baronang, bale katamba, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Ya kuangkan lisu la sekke mappaloi-loi. Sayang, loppea. Lapar. Pudanni mesti makkeda, "Eh, sayang, onnangngi paele itu angkana itu pura pasayangi ase'na tu mejangnge." Loi nabukka bapae. Wow, si kaporo. Loi nabukka makkeda, "Eh." Sambunganna maneng moji curitae. Si kaporo memang saya. Loi nabukka bapae, "Sayang, kanja paja pale pakkanreammu, eh." Pudanni mesti. Makkeda makanja memang tu kudu ikocci. Tinggal suruh ko sekke. Jadi ternyata itu rane sekke tadi makkeda makkokko nangke pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami mana. Tolli susi loko Nabi Ayub, nasaba madalan ni wennie, melo ni 9.30. Tapi perjanjian padi, perjanjian padi. 15 menit sebelum jam 10 to pajana, Dek. Apa ya, sedih, Pak? Makanya diri tidak tudangi. Tahan ki kalau tu jam 10 sini. Ayo, tahan ki kalau tu jam 10 sini. Iya, ko tahan itu tidak tudangi, melo karewa iya. Bela bolaku. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Nabi Ayub alaihissalam tudang-tudang yokko bolana, pattakko engka mena tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ayub, "Waalaikumsalam." Loi nabuka pintunna Nabi Ayub, Masya Allah. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut, Pak Ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Ternyata yang hadir di depan pintunya Nabi Ayub adalah malaikat maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut, alena Nabi Ayub alaihissalam, tau sahabat. Bahkan boleh dikata semua nabi dan rasul Allah massahabat sibawa malaikat maut. Apa kata Nabi Ayub? "Eh, aga kareba tu partner?" Tau sahabat je. Makkeda malaikat maut, "Kareba madeceng muahe, tamaki tudang partner." Tamai tudang malaikat maut. Dena maitta tudanna. Masya Allah. Malaikat maut minta izin, "Ayub, melo kassalaiwi bolamu makkukkuewe, nasaba engka parentana Puang Allah Ta'ala." Apa kata Nabi Ayub? "Eh, malaikat maut, aja jolo musalai bolaku kasi, engka perjanjian melo kabua sibawa iko." Apa kata malaikat maut? "Aga perjanjian, aga pauni masiga?" Apa kata Nabi Ayub? "Malaikat maut, aja nana 100 essona, aja tona na 40 essona, aja tona na siminggu. 3 hari sebelum melo muala nyawaku, malaikat maut, lo lalo ko kasi mai pudang, supaya saya mempersiapkan diri saya menuju kematian itu." Tabe, Pak Ibu. Apa kata malakal maut? Ai, iya ko makkomi tu parellauammu Ayub, biccu baga. Labani malakal maut. De namaitta beberapa puluh tahun kemudian isingkani. Beberapa puluh tahun kemudian engka si rewa malakal maut. Assalamualaikum. Nangkalinga semmangnge Nabi Ayub, makkedai tellungasso mani je umuru ewe. Pada je seddiko semma-semmanna malakal maut pole. Loi nabuka pintunna ki. Ternyata yang hadir di depan pintunya betul adalah malaikat maut. Makkedai Nabi Ayub, jadi tellungasso mani umuruku malakal maut. Nasedde, natambai ka Puang Allah Taala nasedde. Jadi, makkokkoe Ayub e, melo ka mari mate ni, anu, cek, cek, cek. Halo, halo, halo. Cek, cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Tadi tu aja malakal maut pole. Oh iya, tahu, Bang. Apa sela-sela tu tadi? Cek. Bu, engka ki mate? Bu, engka ki mate? Iya, Bu, ya, mitau ka. Apa? Itu aja usuro ki paja tu. Oh, petasa. Tapi, makanya Nabi Ayub, jadi makkokkoe melo ko mala nyawaku, malakal maut naseng iya makkokkoe ini. Tapi, Pak, agguruangngi, sedangkan lagi Nabi, Pak. Bu. Bu. Nabi. Bu. Nabi. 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 Ya, kada iya. Nabi. Apa? Sedang apa? Nabi, Pak. Apalagi ini, Pak, orang biasa atau biasa apa? Nabi, Pak. Apa? Nabi. Nabi lagi, Pak, meninggal dalam keadaan mendadak. Ada dua, Pak, dalam riwayat, Pak. Nabi Daud alaihissalam, Nabi Ayub alaihissalam meninggal dalam keadaan mendadak. Itu tuh, Pak. Nabi, Pak. Apa? Meninggal dalam keadaan mendadak, pada ipangattai. Itu tuh, Pak. Iya nampa yakko suppa, Pak, puraka engka serena esso, mattasia ka wenninna ele'na, mattelpon ero bapak e. Kada kai salah talipongi bapak e. Halo, waalaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, engka wettu tamatu kawenni Ustaz makaraka. Salah talipongi ki je, kapan na wenni moje tu pole mattasia nasa cocok ni Ustaz. Iya, ko engka wettu tamatu kawenni Ustaz, ibu minasa siki hadir siki Ustaz. Makaraka, he, halo, halo, halo. Niga mate? Naseng ayang kamu je macio okko tu mattasia Ustaz, maballo pakeanna milla-milla. Kada ka, ah. Contoh, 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 contoh. Contoh. Halo, halo. Niga mate naseng kamu itu mattasia Ustaz? Ai, iya, jero seddi paherang, Ustaz. Agar kai halo, halo, Pak, aja to herang ya ko mate. Naseng ai herang, Ustaz. Agar ka aja to herang, naseng herang, Ustaz. Pekkogi jadi ko herang, Ustaz. Baru-baru aja kasi lalo ko tiro bola, Ustaz. Lo mi kasi masesso, Ustaz, tappa solla na mate. Ayo, Bu. Tappa solla, atau semasa tappa solla? Terpelecot. Iya, terpeleset. Iya, terpeleset. Naseng alo Ustaz, iyaro saddi paherang Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo ko yolo bolaku Ustaz. Wih, lo mi kasi masessa na tappa solla na mate Ustaz. Iyaro saddi paherang, ah. Makaraka halo pa aja to herang ya ko matian naseng ai. Herang Ustaz, makaraka aja. Naseng aga jari paling pigau Ustaz. Makaraka halo, halo, halo. Iya mi naweddikki herang. Iya ko mettani matena na moto masessa. Engka romoni ni bebe. Apa yang mesti nyamain dimuliakan Allah. Jadi, makanya Nabi Ayub, makkokkoe melo ko mala nyawaku. Weh, lemuna nyawamu malakal maut. De'ga ja pale napura ki sijanci. Makkeda tellungasso sebelum melo mala nyawaku loko kasi me puranga. De siseng gaga, najillu-jillu malakal maut. To massahaba ji. Pekkogi joko to massahaba pas sekdes de. Lemuna nyawamu. Makkeda malakal maut, he, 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 Ayu, tudakko, tudakko, tudakko jolo. Pada je wita ko emosi ko je tu e. Emosi ko je ku ita tu e. Tudang Ayub, tudang Nabi Ayub, kawe tangkalinga Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Okkoni intina tasiata yonne. Apa kata malaikat maut, Ayub? Iyaro biasa beberapa puluh tahun yang lalu wattutta siruntu makanja mopi bolonna biluamu. Makanja mopi bolonna cappi'mu. Makanja mopi bolonna janggo'mu. Makkokkoe loko gare cammingiwi. Cammingiwi gare biluamu magani. Makkeda Nabi Ayub, ai, meganni je putewe na iya je bolongiwi. Iya. Apa kata malaikat maut? Siagani ettana mapute biluamu, Ayub? Nasengai maittani, jangankan 3 hari, wahai saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de'mi mujeppuiwi. Oba. Oh. Oba. Puteni ga biluae, Puang. Oba. Puteni biluata. Tangkalinga mopo? Oh iya, pattampana. Siagani ettana mapute biluamu, Yub, naseng maittani, jangankan 3 hari, wahai saudaraku. Artinya apa, tabe, Pak Ibu? Rambut yang sudah memutih adalah sinyal yang dikirimkan oleh malaikat maut. Maka, hei, micaweni mati Allah. Ibu. Apa lo puteni bilua? Apa puteni biluata, Bunda? Maputeni bilua e, Bunda we, aringerranni. Iya. Ayo, iyaro biasa wattutta siruntu makanja mopi jiji'na isimmu. Makkokkoe loko gare cammingi magani isimmu. Keru. Loko. Tadi apa? Tadi mau beli itu tadi apa? Ayo, iyaro biasa wattutta siruntu makanja mopi jiji'na isimmu, makkokkoe loko gare mitai. Magani. Nasengai siddi mani je loda-loda e, mangisi buku lalo ni. Apa kata malakal maut? Siagani ettana sippo isimmu, Ayub, naseng maittani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko de'mi mujeppuiwi. Ayo. Simponi ngaisie. Kanjak-kanjakin ampe-ampe kedoe. Atuli mandi. Oi, Bu. 40 ni taung umurue, Bunda, puteni biluae, sipponi sie, tabe assampajanni. Tanya to je idi kutani. Opa, opa, tabe pae, 40 ni taung umurue, Puang, tabe he pae. Jangankan 40 tahun, tapi ya wakko koi pae ko nadapi ni 40 taung umurue. Apalagi 50 ni taung umurue na de'pa nangka talo massempajang pa tabe pae. Makkeda to panritae, iyanatu ata kaminang maborro monro okko lino. Tabe pae, apa? Upakkolingaki padi tabe he, 40 ni taung umurue, 50 ni taung umurue, 60 taung umurue, na de' mopa nangka talejja masigie, de' mopa nangka tamassempajang, makkeda to panrita iyanatu ata kaminang maborro monro okko lino. Oba. Awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumil qiyamah as-salah. Yang pertama yang akan dihisab nanti yaumil qiyamah adalah as-salah, sempajatta, Pak Ibu. Ya. Bahkan jangankan biyaumil qiyamah, ternyata salat itu akan menjadi teman setia kita nanti dalam kubur dan akan melindungi kita dari siksa kubur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe pae assempajangi. Oh, assempajangi, Bunda, di. Aja tacarebeangi sempajangi aja. Kega je yaseng carebeangi sempajang, Ustaz, wahai tabe. Ibu di paringerangi kedi. Inilah tujuannya takziah. Iyatu takziah tania untuk tomatewe tabe, aja tu salah pahami. Iyatu takziah tania untuk tomatewe, tapi untuk idi tau tuoe. Barang sarekkoammengngi engka kisi paringerangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terus untuk tomatewe sasaga, semua kebaikan yang kita lakukan malam ini, semua pahala yang kita dapatkan malam ini, automatically, bahasa Inggris teh. Dah semua sangat automatically. Otomatis mesti. Pahala yang kita dapatkan malam ini, perbuatan amal yang kita lakukan malam ini, diniatkan atau tidak, tetap patoya palanna lokko darina to mateta e, anakta e, almarhumah Ardina. Alhamdulillah. Masya Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, mapparingerrang bunda aja tacarebeangi sempajatta. Iya, nasaba makkunrai itu biasa mega carebeangi sempajanna. Iya, magi melo ilo bottingnge tette 10 napake memang ni skincare-na. Deh, Ibu. Ibu. Mammone memang ni. Loi bottingnge tette 12 mangaji radio naseng. Wah, aja na jolo, metta mopa wettunna loroe, tama piassara de, biasa ki. Ya, iya, alhamdulillah jujur ki. Iya. Oi, bubar sisa pi bottingnge, bubar ri bottingnge, tette 2 mani na bubar bottingnge. Lettu yakko bolana setengana 3. Iya mani na massempajang loro setengana mani tel. Tette 3 moni wirene sege. Assarasi. Tania assarae masiga besti. Idi matengnga. Tabe, tabe bunda. Apa kata Imam Syafi'i? Orang yang munafik, ciri-ciri orang yang munafik dalam sholatnya, mereka yang selalu menunda-nunda waktu sholatnya. Ibu. Bu. Istiqamah ki bunda, jangan lagi menunda-nunda. Ya ko nadapi ni waktu sampai yang ditinggalkan pekerjaan dunia. Wih, okko mututu jokkata, jokkata bunda besti. Naumungka segi pukatte okko masigi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di, Ibu. Okko mututu jokkata, jokkata. Wih. Ih. Iya tu matewe tania tomatoae bunda. Coba bicara tomatoa ki, na depa mate anakta Ardina. Ih. Iya tu tomate tania tomalasae. Magi? Madisinni. Loni okko bolana sapusinna naseng onna nenekna. Nasohe, sehat Ustaz. Tapi ternyata kematian itu bukan di orang yang tua, bukan orang yang sakit. Tapi walikulli ummatin ajal. Semua manusia ada batasnya yang sudah diberikan Allah. Faiza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ya ko nadapi na ajal pura napattentui Puang Allah Ta'ala, de nawedding ipamaju, makkutoparo de nawedding ipamunduru. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, 5 meni menne. Memang sah. Iya. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, assampajangi Pak, assampajangi Bu. Ustaz, iya mau dia tu, iya mau tu Ustaz. Meloki massampajang tapi jo pada apa lah tu baca-bacana. Di, oba. Oba. Ini alasan, Pak. Iya. Pak, biasa to engka kasi tau melo massempajang tapi ai nasengi mutu masalah, Ustaz. De pajena apa la baca-bacana sempajang pekkogi ni ro. Tapi Pak, de na marigaga. Iya tu sempajangnge lima mi parellu akko tu. Iya. Lima mi wajib akko tu sempajangnge, Pak Ibu. Yang pertama adalah Allahu Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Ya ko de tapale Al-Fatihah, alhamdulillah silampe-lampe mo itu. Yang ketiga bersyahadat, yang keempat bersolat, yang kelima mabbarasallang atau lo kiri sunnah mi. Itu. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah. Iya ko de tapale sunnah mi, Pak. Ih, langsung naki baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Waladhdallin. Amin. De sigaga pangumpu kullu-kullu tapala sunnah mi. Oba. Oba. Kullu-kullu. Ko de sigaga tapala pangumpu, de na marigaga pa sunnah mi. Itu. Langsung naki sujud roko, baca-bacana Ustaz, sunnah mi. Apa? Bangkit dari roko, baca-bacana Ustaz, sunnah mi. Sujud ni, baca-bacana sunnah mi. Itu. Bangkit dari sujud, baca-bacana sunnah mi. Yang ketiga bersyahadat. Iya ko duduk di antara sujud, yarega ko massempajang subuh ki ruang rakang, berarti langsung naki attahiyatul mubarakatuh salam. Iya ko de tapala attahiyatul mubarakat, sunnah mi. Itu. Langsung naki masyahada, Pak, yang ketiga, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wah, iya natu masalah, saya mangapai? De tu kuapala syahada, oh mate bawang nako sodding. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersolawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tabe. Meloki pakekangi Sayyidina, de to melo pakekangi de mariga. Ustaz, ciceng Ustaz. Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato. Ustaz, engka salawat lain-lain jenero engka sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Sallu ala nabi, salawat mato sanganna tu. Ustaz, engka mo paka ponco-ponco ero engka sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Ustaz, engka mo paka salawat ponco-ponco ero engka mopa lakuttu. Tatappu bawang ni asanna Nabitta Muhammad, Pak, salawat mato sanganna tu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, assalamualaikum warahmatullah. Yang terakhir memberi salam ke kanan, ke kiri, sunnah mi, Pak. Itu, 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 itu. Jadi lima mi, Pak. Allahu Akbar. Bismillah, alhamdulillah. Ya, Pak, iyana itu na Ustaz. Magi, de tu ku apala ya Al-Fatihah. Iya pale ya ko de mo patapale baca-bacana iye. Iya. Sakit buntuna namu Allahu Akbar de terus sengi. De namari gaga kamu palalenna. Agero loki mabbarajama ku masigita. Masya Allah. Saking naletta keringana Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namutu mana hade gaga ya pala baca-bacana sampajangnge, lo bawa naki mabbarajama, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya tu kanja'na barajamae, itarima sampajanna Pu Imang, itarima manenni sampajanna sappuranewe sibawa sapmakkunrai monri laleng masigita. De itarima Pu Imang, tapi asa purane tarima, itarima manenni sampajanna to ilaleng okko masigi. De itarima Pu Imang, de to itarima uranewe, tapi engka sapmakkunrai tarima sampajanna, itarima manenni sampajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De gaga siseng itarima. Imangnge de to, uranewe, sappuranewe de to gaga itarima, sapmakkunrai de to gaga itarima. Apa kata Rasulullah? Tette natarima sampajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Itu, itu, itu. Abu. Abu. 99,9% sampajatta ko masigi dalam keadaan berjamaah, insya Allah akan diterima oleh Allah. Namutu mana hade gaga sampajang itarima, tette natarima sampajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Ya kokoki bolata. Allahu Akbar. Purani ngeje kunur komporo. Pasti maega gang. Melo, melo sikil kenro. Mega namu, Pak. Na melo na jeppa aja. Ai de, namu sikil minyak pun to. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Loki mabbarajama, Bunda. Di. Saba okkoki bolata, woi. Kurang jaminan salat kita khusyuk, Pak. Tapi iya ko engka mokki mabbarajama okko masigie. Ustaz, mabbarajama mongka okko bolae. Cocok mato. Tapi khusus kita laki-laki, Pak. Iya. Bendengi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tu idi uranewe hukumnya wajib loki masigi massempajang barajama. Iya. Iya apa tu makkunrai makkeda mui Nabitta riolo, iya ko aman ni kampongnge wedding ni makkunrai. Tapi kangi kampotta aman ni de napada riolo. Ih, de, Ibu. Ibu. Taliseki masigita. Iya, makmurkan itu masjid. Apa kata Allah? Barang siapa yang memakmurkan masjidnya Allah di dunia, Allah yang akan memakmurkan hidupnya di dunia sampai di akhirat nanti. Amin ya rabbal. Makkuani lo kapang wale siparengngerang apa ibu aja naku makkutana makkeda tambai piga to de, de. De. Budi. Iya, makkuani ro. Iya. Aja naku makkutana makkeda tambai piga to de, jelas melo nappaja. Makanya tu idi tuda-tuda tambai, tambai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, insya Allah mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, kita semua yang hadir ini, nasabaki wi tuda-tudatta iwenniwi mancaji paraga-raga kehadiran kita pada malam ini. Inilah yang mengantarkan kita mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin, amin ya Rabbal Alamin. Terakhir, terakhir, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tapi terakhir, Ibu. Terakhir, Dek. Terakhir. Iyaro setiap meloka masuk, kebetulan iyaro yolo bolae, Pak, engka konter. Konter. Konter? Konter. Anu HP? Iya. Kebetulan ero elo bolai kasi na kontra, setiap melo ka masua selama jake mo ka majas mo ka pasti makutana, "Eh, Ustaz, melo sigelo kenro tu matasia makaro kau mabela-bela na." Okkota na cicca. Makkariwa, to mattaja-taja tu pale beppa makkarkau. Aja, aja jolo mataja beppa, naisseng kada to masekkeng atau yang kuru to mabessa ka. De kucuritakki ye, kucuritangi ye. Konterre ye, makkutana ye, kucuritangi. Maksud saya iya ko engka alhamdulillah. Iya. Iya pale iya ko de gaga tabe de na marigaga milo tulunga, tausahakan laloi. Konterre. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba melo ni ita ibagi tu beppa enno ni pole ko bolai be. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hazihi niyah bi barakatil Fatihah.